الحمد لله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وقرآنه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan soura Furqan, ayat 74, e bann dimoun ki dir, "O nou Rab, donn nou an kado depi nou bann partner e depi nou bann zanfan, nou bann desandans, le plaisir de nos yeux, c'est-à-dire le bonheur, e fer nou vinn pou bann dimoun ki muttaqin, pou bann bon dimoun, enn leader, enn sef, enn imam." Sa ayat la, li koumanse par Allah subhanahu wa ta'ala, li dekrir Ibadur Rahman, bann dimoun ki li bien kontan, bann dimoun ki li konsider zot kom enn tipe spesial, pa enn tipe, ki spesial pou li. Sa bann dimoun la spesial pou li. E Allah subhanahu wa ta'ala, li mansionn boukou bann kalite ki sa bann dimoun la ena. Epi li mansionn de dua ki sa bann dimoun la dimande. Enn ladan se, "Rabbana srif anna azaba jahannam." O Allah, protez nou kont azab jahannam, enn zafer primordial, inportan, danze. Epi deziem zafer ki zot dimande, donk li mansionn tou zot bann kalite ki zot ena, epi ki dua zot abitie dimande, sa bann Ibadur Rahman la. Donk, premie dua, proteksion kont jahannam, ki bien inportan. Epi deziem dua ki zot dimande, epi sa mem tou, hein, pou ena zis de dua ki zot dimande. Ki zot kapav dimande? Ebien, sa mem dua zot dimande, seki nou fek lir, "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun." O Allah, donn nou le boner. Ki zot pe dimande? Zot pe dimann boner. E tou dimoun, ena boukou dimoun kapav panse, "Be le boner, ça ne fait pas partie de la vie du musulman. Sa, li la pou sibir." Be non. Se dua ki nou pe dimande. Donn nou le boner. Selman, kot li pe dimann sa boner la, pa pe dimann sa deor lor bann posesion materyel ki li kapav ena, li pe rod enn lot kalite boner, fraîcheur des yeux, boner, plezir, li pe rod sa dan so lafami. Li pe dimann sa, min azwajina. E donk, li pe rod enn boner ki donn li stabilite dan lafami, e sa, li baz, enn baz pou gagn stabilite dan lakominote, dan pei, e samem ki aport devlopman. Si enn pei, tou so bann dimoun, si enn kominote, tou so bann dimoun frekant sikolog continuously, zot malad, be nou pa pou al lwin, nou pa pou al lwin. Donk, pou nou, enn fami erez, li sinifi enn kominote erez. E samem labaz sa. Nou get sa fason ki Allah, ki sa insan la, sa dimoun la, li dimann sa dua la. Premie dua, li dimande, "Hab lana." Li pa dir, "Allah, donn mwa." Donn mwa, an zeneral, kan mo dimann kiksoz, I have paid for it somewhere. Mo'nn paid for it. Me isi, Allah pe dir, "Hab lana." You have not paid for it. Si to gagn sa boner la, To gagn sa trankilite, sa freser de zie dan lafami, atraver madam ek zanfan, be sa pa gagn par peye sa. Sa se kado ki Allah subhanahu wa ta'ala done sa. Lakoz sa, kan li pe dir nou, dimoun dwa, li dir nou, "Hab lana", donn nou kom kado. Parski nou pa'nn fer pou sa, nou pa'nn travay ase pou sa, nou pa pe fer zefor ase pou sa, me donn nou li kom enn kado. Parski enn tre gran faver. Mintnan, ena trwa eleman dan sa boner la, ena trwa eleman nou'nn remarke. Petet nou'nn remarke. Azwajina, nou bann, azwajina avek zurriyatina, nou bann desandans, deziem, premie, azwajina, ki laplipar tradiksion nou pou gete, se nou bann, ki dir azwajina, nou bann epouz. An zeneral, se seki nou trouve. Me selman dan Koran, li malere enn tipe, li enn tradiksion inpe, kouma dir, zis misie ki la. Kouma dir, dan Ibadur Rahman, pena madam, pa normal. Parski sa mo azwaj dan Koran pa servi zis pou misie sa, servi pou misie, servi osi pou bann madam, servi osi pou bann plant, pou tou kiksoz ki nou pou trouve dan Koran. Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa khalaqnakum azwaja", nou finn kre zot an per. Me kifer dan sa ayat la, nou tradir li pou epouz selman? Non, li res osi per. Pou, "Fa akhrajna bihi azwajan min nabatin shatta." Allah Ta'ala pe dir, apre lapli, li fer pous bann plant an per. Li reservi lemo azwaj, donk li pa telman korek pou nou tradir sa azwaj, kouma dir, enn misie pe dimann boner atraver so madam ek so bann zanfan, e se pa enn madam ki pe dimann boner atraver so misie ek so zanfan. Li le de. Donk, alhamdulillah, ena bann mufassirin al dan sa direksion la osi, alhamdulillah. Me boukou al dan enn sel direksion. Donk, la, le boner, se enn misie ki pe dimann boner atraver so madam ek so zanfan, e se osi enn madam ki pe dimann boner dan sa dunia la, atraver, enn madam pe dimann boner atraver so misie ek so zanfan, ek so bann zanfan. Donk, la, dan sa ayat la, nou trouve ki nou toulede, mo dir enn misie ek enn madam, nou responsab pou, si nou pe dimande, nou, lot la, la bizin done. Donk, kelkepar, nou responsab pou provide sa boner la a nou partner. Mo pou dir partner, swa misie, swa madam. Lexanp pli sinp ki Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn montre nou, se le sourir ki nou gagne kan nou rant dan enn lakaz atraver nou madam. Me se pa selman sa. Se value ki enn misie donn so madam kan li rant dan lakaz. Si li, li donn nou sourir, nou kouma nou rantre, nou la, mo portab par mwa, mo ti pran mo portab, mo ti fer koumsa, mo pe rantre koumsa mwa. Wi, wa aleykoum salam. Wi. Mo portab la, mo ale, mo al asize, mo al lir, mo get enn kout ki ena, mo pe check enn kout Le Défi ki'nn dir, Le Mauricien, L'Express. Be, li, li'nn donn mwa valer ki bizin dapre sa ayat la, me mwa ki mo'nn fer? Mo pa'nn value li ditou, ditou, ditou la. Donk, mwa, mo pa'nn fer mo par, mo pa'nn provide seki mo sipoze provide. Epi, sa semenn la mem, plito yer, mo pe koz avek enn sikolog, li dir mwa, par semenn, li gagn 100 dimoun apepre ki vinn kot li pou problem stres, anxiete, depresion. Sa, dan nou ti Moris, sa, enn sikolog mo'nn kone. Pa bizin tou bann sikolog de Lil Moris la, enn dimoun. Otan li gagn. Savedir nou ena enn problem avek sa sitiasion kot nou pe viv, nou bizi, nou ena boukou travay, e tou dimoun panse ki li pli bizi ki lot la la. Donk, nou ena enn problem ki nou bizin tackle. E souvan defwa, nou bann misie, lakoz nou lafors, nou, kouma dir, nou apiy enn tigit lor nou madam, e li bese dan so self-esteem. Si par exanp, nek nou tir defo lor li, nek nou tir defo lor li, tou seki li fer pa bon, so self-esteem, so konfians de swa bese. E avek letan, li akimile, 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 nou kapav trouv li tom malad e li santi li ki li pa servi a rien, li bon a rien. E lerla ki nou trouv li, avek letan, li pa enn zour, an de zour, sa li pran, li akimile, nou trouv li rant dan depresion, li gagn, se pa stres, se pa dan travay, nou dir burnout, tou sa bann maladi sikolozik la, e li vinn fizik lerla. Odebi li sikolozik, apre li vinn fizik, li vinn douler e enn ta kiksoz dan lekor enn dimoun. E enn insan, malerezman, nou pena boukou letan pou elabore lor la, me enn insan, ki li enn misie, ki li enn madam, li bizin enn social interaction pou li viv dan le boner. Li pa kapav viv tousel. Si li viv tousel, li koumans malad, li pou malad. Li pou malad, li pou vinn depresif, li bizin social interaction avek dimoun. E enn madam, li tousel, li pa pou kapav satisfer sa social interaction ki so misie bizin la. So misie bizin inpe kamarad andeor, bizin so mama, so ser, so frer. Li bizin zwenn bann lezot dimoun. De la mem fason, enn misie, li, li pa pou kapav satisfer so madam so bezwin in terms of social interaction pou li gagn, pou li viv ere, pou li viv erez. Li osi, li pou bizin ena kamarad. Li pou dir, "Me mo madam sa ki bizin kamarad, mo pa ase. Mo la, non. Mo pa ase, mo donn li tou seki bizin." Non. Lexanp vinn dan o, kot Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, so madam ki ti ena li. So madam ti ena le profet kom epou, e pourtan so madam ti ena kamarad ki bann la vini kot li, manze, e telman bien frekante ki mem kan le Khadija radiyallahu anha finn mor, e le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn kontign onor bann la, frekant bann la, avoy manze kot bann la. Donk, se enn zafer, si le profet inn trouv sa inportan ki so madam bizin ena, se pa ou ek mwa pou dir, "Je suis là pour mon épouse, li bizin ase." Donk, li pa ase, nou bizin entertain sa bezwin la, donn li seki li bizin an term frekantasion kamarad. اللهم اجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. E pou nou asire ki nou prosin, ki nou partner, sirtou nou madam, li an bonn sante, li kontign res an bonn sante, nou bizin ena enn bon listening ear. Nou kone bann madam souvan, pa zot kontan. Ena madam lao la, non? Zot kontan koze. Epi se normal sa, zot natir sa. Nou ki nou travay mintnan, kan nou rant lakaz, epi anvi rakonte, rakont bann zafer ki'nn arive, nou travay se ekoute. Nou bizin enn bon listening ear, nou travay se ekoute. Zot kone kan al kot sikolog, nou pey li enn gran lamone pou al kot sikolog, mo sir pena sikolog par la, nou pey li enn bon fees, enn dokter. Se normal, so travay sa. E komie li koze? Zot kone komie li koze? Li preske pa dir nanye, li. Nou ki koz tou. Li zis donn nou enn zorey, li fer sa lexperyans la, enn zour, mem si zot pa telman malad. Li zis ekoute, nou, nou koze. Be, ou dan lakaz, ou pa kapav fer sa travay la? Ou ekout enn tigit ou madam, so bann problem ki ena, so bann zafer sinp, li, ou trouv sa telman sinp ki ou pa donn latansion a sa bann kiksoz la, lakoz li tro sinp. Me pou li, sa enn gro problem sa. Li bizin koze e nou travay sa, donn li enn listening, enn good listening ear, ekoute tou so bann difikilte ki ena. Epi, e pou ena enn lavi ere, enn lavi erez dan lafami, fode pa ena monotoni. Le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tou bann zafer ki'nn ariv li, pa'nn ariv li o azar sa. Si sak fwa li pran so madam, li sorti, enn zour pou al lager, enn zour pou al fer sesi, toultan ena enn, li bizin, zame li pou al tousel, li pran bann la pou sorti, se ki ena kiksoz ladan. Se pa enn ka partikilie, parski ti ena lager, li'nn pran, li'nn amenn zot. Non. Li amenn zot, li make them feel important. Sa enn zafer bien inportan sa. Make them feel important, sirtou si Si li pa travay, si so travay se pa travay, pa existe, si so travay se selman dan lakaz. Make them feel important. Aisha radiyallahu anha, kan dan lager, li pe galoupe, li pe al donn bann dimoun ki pre pou mor delo, bann dimoun ki blese, pe al okip zot, pena pli gran feeling de self-esteem. Lerla sa self-esteem ki kan li'nn bese, li koz problem, sa monte. Donk, enn zafer ki bien, bien inportan ki nou bizin mete. E nou terminn par, ena boukou kiksoz pou enn lavi erez ant enn misie avek enn madam. Me nou terminn par enn zafer, parski ena boukou zenn la, nou kone. Dan ayat la koz wa dhurriyatina, e atraver nou bann zanfan. Donk, bann zanfan, dan tipti, zot pa telman enn gro problem. Me kouma zot vinn enn tipe gran, zot vinn adilt, zot vinn enn gro problem san ki zot realize, lakoz zot exizans ki zot ena anver zot mama an zeneral, pa anver zot papa. Lakoz sa exizans, zot tre, tre demanding, bizin sa, bizin sa, bizin sa, e mama, li nek sibir, nek li done, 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 a enn moman done, sa ranpli, sa ranpli. Donk, bann zenn, zot bizin kone, zot bizin pran kont enn tigit zot mama osi. Pa exiz tro boukou kiksoz kan zot vinn gran, mo pe dir, hein, pa kan zot vinn adilt la. Nou aret par la, inshallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك لا تخلف الميعاد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم إنا نسألك ذرية صالحة لك ولنبيك مطيعة. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم، وصل اللهم على أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى جميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وأقم الصلاة.